Ағбандағы пастағы школада хакас тіліне 1987 чылдох ӱгредіп пастааннар. Че ол пу тусха теере мында кружок оңдайлай ла апарылча. Халғанҷы чылларда тізең, пос тілін ӱгренерге сағынчатханнарның саны илееде кӧптел парыбысхан. Аннаңар даа Ираида Боргоякова апарыбысхан кружокка сағам 20-ге чағын олған чӧрче. Пастағы ла тузында, пастағы ла чылларда кӧмес сидік полған. Амғы туста сидік найындағ ниме чоғыл. Пастыхтар саринаң олар полысчалар, кізіге удур парчалар. Но олғаннар даа, минзер алдыра тирге, хынып чӧрчелер тиргензі. Мында хакас тілінең піс чоохтасчабыс, я, мында, тирге, среда хакас тілінең, я, чоохтазып аларға. Кемге дее истіг дее пол парча полар. А городта паза хада чоохтазазың мында. Мин аннаңар тіпчем, пу хакас тілі кабинетінзер килзе, тіпчем, чоохтазарға хакас тілінең. Ираида Николаевна тимнеен халғанҷы ас хорыг чыл пазына чарылған. Кружокка килген ӱгренҷілер иң пастап кибірлерні, ойыннарны паза ӱлӱкӱнге тимнелген ас-тамахты сағысха киргеннер. Хайда? Миша да, я, чоғыл анда. Паза? Чоғыл. Кемде мелей полған сығаннар? О, чахсы. Ӱгренҷілер ідӧк пайрамнарда толдырысхан тахпахтарны, кибелістерні чоохтааннар. Иң чайаачылары хакас кӧг тиріглерінең дее ойнап пиргеннер. Сағамғы палаларның пайрамнарда ӧткін араласчатханнары іле кӧрінче. Олар кибірлерні хайди иртірерге чахсы оңарчалар. Анзы тілге ӱгредеріне уғаа тузалығ полтыр. Но піс саңай даа ӱлӱкӱннебинчебіс, пістің олаңай уроктар полча, то есть занятиелер полча. Анда хаҷан піс иртчебіс тема хоостыра, пісте ол программа хоостыра иртірілче зе. Но пістің пирілче частар асхынах. Пістің пол парча, 35 час пол парча тирге. Вот анаң кӱстенчебіс тоғынарға. Литератураны піс най албинчабыс, но хакас тілін аларға кӱстенчебіс. Мындағ тоғыстың салтары пӱӱлгі олимпиадада чахсы кӧрін парған. Иди тоғызынҷы класстағы ӱгренҷі Алина Василевская хакас тілін пілбинчеткеннер аразында республиканың чиңісчізі пол парған. Альберт Кулумаев, Дмитрий Кузнецов, хабарларға.